They said it was fantasy. When they realized we were serious, they called it impossible. And when we broke ground across the country, they suggested that these projects would stall. Today, those doubts have given way to a very different question from Kenyans everywhere. How do I own one of these units? The housing program, including markets and hostels, has created over 428,000 jobs. Jobs that include architects, engineers, plumbers, electricians, carpenters, masons, steel workers, transporters, and thousands of MSMEs in fittings, fabrication, and interior design work. At peak next year, it will employ at least a million Kenyans. Ruto aikatha mwena wa mawĩa kĩvathũkany'o, na mũno mũno nĩ mata ya yĩia ĩla wamĩkathĩa ta ĩendee na ũsa mwolooto mweũ na wĩna ũnĩko kwĩ nthĩ ĩno ya Kenya, na nĩ ma nyama ila syĩendee na ũtwaa ũsyao wasyo o na nza wa nthĩ ĩno ya Kenya. Our livestock value chain is rising. Leather exports are up 56% to Kenya shillings 2.5 billion. Local shoe production now exceeds 11 million pairs, and meat exports have grown 45% to 12.5 billion. In dairy, milk production has surged to 5.3 billion litres, while exports have nearly doubled to 9.4 billion. Dairy farmers' support has enhanced with the installation of 230 new milk coolers. The outcome of these reforms is unmistakable. We have enhanced food security, raised farmer incomes, driven agro-industrialization, and expanded Kenya's export footprint. Ruto aweta kana maũndũ ala weanĩisye na kwĩka nthĩnĩ wa ĩlungu ya myaka 3 tiyo savalĩ ya mũthya nthĩnĩ wa maũndũ make ma kwaĩlya nthĩ ĩno ya Kenya, na kana nũkũendeea na kũĩkĩĩthya ndoto yake nĩyanĩa na kwaĩlya nthĩ ĩno na kũmĩkĩa kĩlasinĩ kya ĩũlũ. As we examine the achievements of the past 3 years, results that have laid a firm foundation for equality of opportunity and a nation where no one is left behind. Today, I will also place before you not just a vision, but a national project that is realistic, grounded, and entirely within our reach. A vision not just to grow, but to transform. A roadmap not merely to move forward, but to rise. To rise from developing to developed. To rise from potential to reality. To rise from promise to prosperity. To rise from the third to the first world. To rise finally into the Kenya we have long imagined. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũsyaĩĩsya, twĩsonga na mbee, mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwakũlya nzama ya ũsakwani na mĩvaka, IEBC, kwĩthĩwa na umĩlu maũndũnĩ ma ũsakwani, aielesya kana myaka mingĩ Akenya methĩĩtwe mate na mũĩkĩĩo na nzama ĩno. Kalonzo ĩngĩ nĩwamĩkũlya nzama ya IEBC kwĩyũngamĩa kũthũkũma na umĩlu na kwĩyumĩlya na umĩlu na ũla wa w'o vate kwendeesya mawendi ma mũndũ o na ũmwe kĩsiasa. Ĩngĩ nĩwoonany'a kũlea kwĩanĩwa nĩ nzama ĩĩ, ayasya kana nzama ĩno ndĩnatwaĩĩsya kũsoma nesa kũla kwĩ ene nthĩ kũmaelesya ũndũ wa ĩseso ya kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura. We had hoped the new commissioners would take office with a single-minded determination to restore IEBC's credibility. But so far, the signs are not as reassuring as Kenyans deserve. It is time for the commission to step up for the sake of our democracy, the sake of our country, our stability, and the faith of every voter. On the issue of voter registration, we have concerns. We are deeply concerned that the IEBC has not done enough to engage the public or provide the civic education necessary for a smooth and inclusive voter registration exercise. There are several issues we must raise. Number one, the introduction of iris scanning as a mandatory requirement was rolled out without talking to wananchi or properly explaining how it works. From what we hear across the country, this new system may actually be putting people off from registering. Worse still, it has created a voter register with two different standards, some with iris data, some without, raising real questions about fairness and about consistency. Number two, limiting voter registration to constituency offices during working hours only and excluding weekends is unfair to many Kenyans. Workers, teachers, students, and young people simply cannot access these services in such a short window. Leaving registration kits open without clear safeguards risks misuse. The Commission must explain exactly what data these kits capture and ensure strict quality controls, including independent audits once registration closes. Number five, the transfer of voters must follow the law to the letter. Every transfer should begin with a written request from the voter and only proceed after full verification of residency and compliance with all legal requirements. We must, however, commend the IEBC Electoral Code of Conduct Enforcement Committee for finding both Aroko and Were responsible for inciting and allowing violence, with each fined a million shillings payable within 48 hours of the ruling, for calling out the perpetrators of the violence in Kasipul. And we, however, note that security elements have been deployed in excessive numbers in strategic places in an attempt to intimidate voters. This must be called out and stopped forthwith. On vigilance, we have noted with utter dismay, though not surprise, the outright abuse of state resources by public servants during this by-electioneering cycle, in clear contravention of the Constitution of Kenya 2010, Articles 81 and 232. Mũsumbĩ William Ruto nĩwathana kwaĩlya maũndũ ma kĩsomo vaa nthĩ ya Kenya, na mũno mũno kĩsomo kya CBE. Ayasya kana silikalĩ nĩkwĩthĩwa ĩyandĩka alimũ eũ 24,000 tũivika mwakanĩ ũkĩte wa 2026, nĩ kana kũmina ũnyivu wa alimũ masukulunĩ vaa Kenya. Mũsumbĩ aineena kavindanĩ kala ũkumasya ũneeni wa nthĩ kũkonya maũndũ ala silikalĩ yĩkĩte na ĩvanĩĩe kwĩka myakonĩ ya mbunge. Mũsumbĩ ĩngĩ nĩwasya kana kwĩsĩla walan'yo wa Nyota, amũika mbee wa 800,000 nĩmekwĩthĩwa maitetheka na mbesa sya kwendeesya maviasala na kwĩyũkĩlya mĩkalĩlenĩ yoo. Osea Kĩmanzi nũkũtũelesya. Aineena kavindanĩ kala ũkumasya ũneeni kwa nthĩ ĩũlũ wa maũndũ ala silikalĩ yake ĩvanĩĩe kwĩka na yĩkĩte, Mũsumbĩ William Ruto nĩwasya kana walan'yo wa Nyota na ũla ũnambĩwe nĩ silikalĩ wĩ na mũvango wa kũnenga amũika ũtũĩka na myanya ya mawĩa. Ayathana kana walan'yo ũno nĩkwĩthĩwa ũitethya amũika ala mate na mawĩa vaa Kenya mbee wa 800,000 kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Over the next 5 years, Nyota will uplift 820,000 unemployed young people through apprenticeship, recognition of prior learning, entrepreneurship grants, digital skills training, and support savings. When the program is fully implemented, it will have placed 90,000 young people into work or enterprise, certified 20,000 into different skill areas, capitalized 110,000 businesses, and matched savings for 190,000 savers, while building capacity of 600,000 more to undertake government procurement under the AKBO program. Kavindanĩ kau, mũsumbĩ nĩwongela na kwasya kana ũtee wa ũtalo mũnene wa alimũ ala silikalĩ yake ĩvikĩte na kũandĩka, nĩmakwĩthĩwa mayandĩkwa alimũ angĩ 24,000 twĩvikĩa mwakanĩ wa 2026, nĩ kana kũolanga ũnyivu wa alimũ masukulunĩ. We then tackled the teacher crisis head on. We have hired, as you all know, 76,000 teachers, with 24,000 more to be brought in by January next year. That will translate to 100,000 teachers in 3 years, an achievement unmatched. Ĩngĩ mũsumbĩ nĩwathanaa kũseũvw'a kwa kĩnandũ kya Infrastructure Fund, kĩla ũkwasya kana ta kĩũtetheesya nthĩ ya Kenya kũendeea na mbee maũndũnĩ ma waki wa malelũ, silanga, katĩ wa maũndũ angĩ. To deploy our national assets available to us in creating public-private partnerships that will crowd in the enormous pool of private sector resources available regionally and globally. This is why we will establish the National Infrastructure Fund, whose architecture will be underpinned by the reforms in the Government-Owned Enterprises Bill passed by this august House that I will sign into law tomorrow. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Osea Kĩmanzi. Tũisonga na mbee, ĩtina wa President William Ruto kwĩyumĩlya na kũneena na ene nthĩ kũkũnĩa ũthũkũmi wa silikalĩ, o tondũ silikalĩ yĩthĩĩtwe yĩka na kwathana kwĩka maũndũ kĩvathũkany'o kuma alika kĩvĩlanĩ, ene nthĩ kĩvathũkany'o namo nĩmaumĩlile ĩndĩ kumya mawoni me kĩvathũkany'o kumana na ũneeni wa President William Ruto, na eka twĩthukĩĩsye amwe ma mawoni ma ene nthĩ. Kwa kya mbee nĩ kũneena kũhusu ũndũ mũsumbĩ waweta mũthenyanĩ ũũ wa ũmũnthĩ. Kĩndũ kya mbee kĩla ngũtarajia mũsumbĩ aneene mũthenyanĩ ũũ wa ũmũnthĩ, nĩngũtarajia mũsumbĩ aneene ngewa ya corruption, nũndũ wa kwĩmbĩthya corruption nĩyo ĩsumbĩkĩte nthĩnĩ wa Kenya yitũ, na ĩkatuma maisha maitũ mekala ũndũ mailyĩ. Kĩla kĩngĩ mũsumbĩ ngwĩsilasya ũtonya kũneenea mũthenyanĩ ũũ wa ũmũnthĩ, nĩngwĩsilasya aneene ngewa ya ũiiti kwĩmbĩthw'a ũndũ kũtonya ũvĩndũa ũndũ kwaĩlĩte mbĩthw'a kũilyĩ. Lakini mũsumbĩ ũmũnthĩ nĩneew'a aneena, neew'a asya kana mũtu, nũnatheeisye mũtu woka 130, anaumya 250. Nasaanĩw'e ĩndĩ mũsumbĩ, ĩndĩ kwani koĩthaa na nduka yake wĩthaa aseũvĩtye vu State House kana vala we wĩnũkaa mũsyĩ nũndũ wa kwĩmbĩthw'a. Kũu mandukanĩ nĩtwĩsĩ mũtu mbesa ila umaa, na twĩsĩ ũte na 180, na ũte na 200 ndũkwata mũtu wa ngima. Na mũsumbĩ nĩsaanĩw'e asya kana nũtheeisye mũtu ũkoka silingi 130. Ngasaanĩw'e ĩndĩ we mũsumbĩ, syĩndũ ii syake ũneenaa, ĩka ũneenaa aumĩtye va kana akĩtaa ũkoma na akaota. Nũndũ wa kwĩmbĩthya ithyĩ ta twĩ ene nthĩ, nĩtwĩw'a tũvinyĩĩkĩkĩte mũno vyũ. Kĩndũ kĩla kĩngĩ nĩ ngewa ya ũiiti, ngewa ya SHA. Nyie mwene ta mwene nthĩ nĩvaa SHA, na nauma vaa nathi sivitalĩ, sivitalĩ ĩla ndonya kũiitĩwa nĩ Level 5 Kangundo. Na Level 5 Kangundo nathi naiitĩwa, ndĩwa ndwĩ na ndawa, ndiandĩkĩwa nĩ ngaiitĩwe nza. Na saa isu namina kũandĩkĩwa nĩ ngaiitĩwe nza, ila mbesa sya SHA, every month nĩnĩvaa mbesa. Yu ngasaanĩw'a asya ũiiti ũũ ũnaseũviw'e na nzĩa yĩva, kana ũiiti aũseũvĩtye nzĩa yĩva. Kwoou, Mister President, kĩndũ kĩla kyonthe waneena mũthenyanĩ ũũ wa ũmũnthĩ, ti kĩndũ ndeũtarajia nyie ta nĩ Mũkenya, na nyie maoni makwa ala ngũtarajia nĩ kana, Mister President, kĩla nĩsio mũmanya nakyo nĩ kĩndũ kya mbee ndakae ũtũvaka langi, nũndũ wa kwĩmbĩthw'a kĩla time ayenda ũneena, neena. Na nĩtũnoonie silikalĩ ya President Uhuru, ndananeenangaa daily, daily, ati after month ũkaneena. Na President ũla ũthi ũmũe wĩa, ũla nĩ Uhuru, aineena, nũnaneenaa o kĩndũ ũkethĩa ta twĩ ene nthĩ nĩtweew'a ũtatetheka, na ũkethĩa maisha nĩmachenji. Nyie nĩtarajia ũmũnthĩ mũsumbĩ atheesye mauta, ndinew'a aineenea ngewa ya mauta, asya kana kũvikĩa vau tũvikĩte Kenya kana economy yĩ sawasawa, vai kĩndũ kĩna thĩna. Na nĩwe mwene e ngalĩko sya Kangundo ĩla ũnatembeaa ndambũka sya Ũkamba ĩtũnew'a yasya kana Kenya ndĩna stima. Ngasaanĩw'e ĩndĩ mũsumbĩ syĩndũ ii ũkeũneena akekumya va. Kwoou twĩkũlya President William Samoei Ruto, mũno mũno ambe ũminana na ũlũsani ũla wĩ silikalĩnĩ yake. Nũndũ wa kwĩmbĩthw'a ũlũsani nĩw'o wothotheete mathĩna aa twĩ namo ta Kenya. Kĩla kĩngĩ waĩlĩte ũseũvya nĩ kĩndũ kyetwa ũiiti. Ũiiti waĩlĩte ũvetanga nyamũ ii syĩkwĩtwa SHA, nũndũ ndyĩsĩ SHA kyo kyũ kĩmaanĩasya kya kana ĩmaanĩasya kyaũ. Nĩwaĩlĩte ũvetanga SHA na akatũtũngĩa NHIF. Nũndũ wa kwĩmbĩthw'a nyie NHIF ĩnaenda ngakoma sivitalĩ private na ndiitwa, nũndũ wa kwĩmbĩthw'a nyie ta nĩ mwene nthĩ nĩneeyĩvĩaa mbesa. But for now, syĩndũ ii ũkwĩta SHA, ii iita, na isu no kĩseve, na no nonsense, syĩndũ sya vathei, atũvetangĩe syĩndũ ii, na itũetea ũiiti ũla waĩlĩte nũndũ wa kwĩmbĩthw'a twĩ ene nthĩ, na ĩtĩvaa koti. Na eka koti, ĩ SHA ithyĩ ene nĩtwĩyĩvĩaa. Na no neew'a maũndũ ala mũsumbĩ waneenaa. Lakini ũmwe wa maũndũ ala mũsumbĩ waneena, ũndũ ũmwe nĩeteelete mũndũ, mũsumbĩ address, nĩ mawĩa ma anayuthi maitũ, nũndũ syana sitũ syĩ mĩsyĩnĩ na syĩ na kĩsomo kĩla kĩkwendeka, o na angĩ maĩlĩte ĩtha me na mawĩa kũu maovisinĩ. Kwoou no nĩeteelete mũsumbĩ awete o kĩndũ ĩũlũ wa syana ii sitũ syĩ kũu mũsyĩ, nũndũ mong'ei nĩmaingĩvie, na syana sitũ nilikĩte mũno maũndũnĩ ma kũnyw'a, nũndũ mo nĩ idle. Nĩnĩeteelete mũno nĩw'e mũsumbĩ ũndũ ũkũweta ĩũlũ wa kũola mayuthi maitũ amalikye wĩanĩ, nĩ kenda namo mambĩlĩĩlye kũmantha ngewa yoo ũndũ mekwĩyĩimarisha kĩ-maisha. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩsyokethya kwosa maũsũngĩo ma ĩkũlyo yitũ ĩla yĩ ya ũmũnthĩ, na yĩkũlĩtye kana Mũsumbĩ Doctor William Ruto nthĩnĩ wa ũneeni wake na mbunge syelĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ easya ũkwati wa nthĩ ya Kenya ũendee nesa yasianĩw'a na vau ĩtina. Na ĩndĩ tũkũlĩtye kana nũkwĩtĩkĩlana nake. Ngalĩkonĩ ya 23915, twenda kwosa maũsũngĩo ma Akenya. Maĩtye, Mũtongoi TV, Ruto eenda atũngwe ĩngĩ tamu wa kelĩ na vaitonyeka. Ĩtwa Stephen Kwĩna, easya ngalĩkonĩ sya Mombasa, Mazeras. Ve mũndũ ũngĩ ũkwasya, Mũtongoi TV, aiee, aki kĩla mũndũ nũkwĩw'a maisha me momũ, kũi mawĩa, ĩsu nĩ ngewa. Eĩtwa Buda, kuma ngalĩkonĩ sya Katanga. Na ĩndĩ tũisisya angĩ, ve mũndũ waĩtye, Mũtongoi TV, Mũsumbĩ nũtatĩte. Na ĩndĩ asu nĩ maũsũngĩo ma amwe ma asyaĩĩsya. Na ĩndĩ nĩũkũlya ũendee na kũtũsũngĩa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ kwĩsĩla nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Tũendete ũthyũmũonĩ, nĩtũsyokethetye. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩ kyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani mainomani. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwitweta, o vamwe na kũĩva maelo. Kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa one ng'olo eng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana, eka ko mwene, kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla Wakana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 7 mwei wa 11 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũ, kũthengeana na ATM ya Equity stage ya kũthi Ilovi. Wa kelĩ matukũ 8 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 9 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumart Supermarket. Wa kana matukũ 20 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automart Supermarket kwa flyover ya Yellow. Wa katano matukũ 21 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 22 twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda stage ya Probox ya Mutha ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masaku, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya vaa nĩ Mũtongoi TV, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Mũandĩki wa ngwatanĩo ya NATO ũvongenĩ wa Yatta na Masinga, Michael Kasimba Ngui, nĩwathingĩlĩla kana Junior Secondary School yĩendeea kwĩthĩwa ungu wa ũtongoi wa alimũ anene ma sukulu sya mũsingi, ayasya kana alimũ aya mena ũtũĩka na ũmanyi wa kũtongoesya JSS nesa. Kasimba nĩwaelesya kwĩyumya kũnene kwa KNUT kũĩkĩĩthya ũandĩkani wa kũtũa na wĩna pension, aithingĩlĩla kana alimũ ala me ũmanyĩsyonĩ kana interns nĩmaĩlĩte kwamba kũkunĩkĩlawa nesa mbee wa kũlikw'a nthĩnĩ wa KNUT. Kũngĩ nĩwaumbũla kana vai syĩko na imwe sya ũkengani inakũsĩĩwa ĩsesonĩ ya mũtiani Yatta na Masinga. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. Michael Kasimba Ngui aineena na andĩki ma maũvoo nĩwathingĩlĩla vaina mwanya wa alimũ ma JSS kwĩyũngamĩa na meendeea kwĩkala masukulunĩ ma primary ungu wa alimũ anene masukulunĩ aya, nĩkwĩtha mena ũtũĩka ũla ũkwendeka kũmatongoesya. JSS is domiciled in comprehensive schools. And the heads of institutions are fully in charge. Sure. The narrative which goes that our head teachers are not fully qualified is only a narrative and a fallacy, and it will remain so. Yeah. Our head teachers who are manning comprehensive schools, some of them are holders of bachelor's degree, some hold master's degree, and some are holding even PhDs. So they are equal to the task. They have experience and they have the education and all the skills, attitudes and knowledge which is required to man comprehensive schools. Kasimba nĩwaweta mo ta ngwatanĩo nĩmaendeea na kũsukumĩa alimũ aya maandĩkwe nthĩnĩ wa myanya ya kũtũa nĩ kana meyũnge na ngwatanĩo ĩno. So we want to say, to tell our brothers and sisters, our young brothers and sisters, wacheni tuwapiganie mupate permanent and pensionable. Lakini hii mambo ya kutaka kuwa principal, sasa ulitoka college jana na unataka kuwa principal, I think that is laughable, and we will not accept that. So let us give our heads of institutions time to man the schools, and we want to reiterate here and now that all the intern teachers who are JSS must be confirmed as permanent and pensionable by January 2026. Yes. That is what we agreed. Yes, yes. Nothing short of that will not be acceptable from this end, the union. So we want to state categorically that they will be employed. And then after them being employed, they will come to the union. This is the union. Others remain others and they remain as such. O ĩngĩ nĩwamakathĩa alimũ ala manaũngamĩie mĩtiani vaa Yatta na Masinga kwa kĩla ũkũweta vainaĩ na syĩko sya ũkengani sub-kauntinĩ ithi ilĩ, kwoou imyenda silikalĩ kũkalata ndĩvi sya alimũ aya. We want to thank all the teachers who have been manning examinations, both KCSE examination and assessment tests for grade 9 and grade 6. All those who have been center managers, all those who have been invigilators, and all those who have been supervisors have done tremendous work. Continue with the same. I want to categorically state that in Yatta and Masinga, no cheating issues have raised. So we want to say kudos for our teachers for doing your work professionally. The other thing we want to say now that the invigilators and the supervisors and the center managers have finished their work, we are demanding prompt payment from Kenya National Examination Council. Actually, we need that money before December. We want to enjoy our sweat on Christmas Day. O kavindanĩ kau, Ngũi nĩwathingĩlĩĩla alimũ maithama walany'onĩ wa ũiiti wa Minet na kũlika ũla wa SHA, o tondũ silikalĩ ĩthĩĩtwe ĩisukumĩa. Mambo ya kuhamishwa kutoka Minet kwenda SHA, we are saying we have not accepted. As a branch, we need to be called, we need public participation to be done, and if it was signed by our seniors, we have not received that kind of communication. We will talk about it when we receive communication. But from my SG, I've not received any communication that we have been transferred from Minet to SHA. In any case, what we need is comprehensive health insurance for our teachers. And our teachers must be treated, and not only treated, but treated well. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũilekany'a na maũvoo asu, maovisa kuma mũvĩanĩ wa NACADA nĩmakwata sũva 1670 sya nzovi mbatane na kwananga kĩsese kĩla nzovi isu iseũvĩaw'a mũsyĩnĩ ũmwe wĩkilĩlye wodinĩ ya Nzambanĩ Kitui. Nthĩnĩ wa kĩsese kĩĩ na kĩla kĩthũkũmaa kĩvithanĩtye, nĩvethĩiwe masinĩ sya kũseũvya sũva, chemicals, na masyĩtwa ma ũvũngũ ma nzovi ĩsu ala meyũmbanĩw'e kũthooa. Esilĩlw'a elĩ na ala ma kũseũvya nzovi ĩno nĩmasiĩtwe kĩsesenĩ kya volisi kya Kitui. Mũũngamĩi wa NACADA Anthony Omerikwa ayumanĩa kĩko kĩĩ na kwasya kana nzovi sya mũthemba ta ũyũ nĩsyetawe mowau mena mũisyo kwĩ ene nthĩ. Onesmus Kyalo na maũvoo. Maovisa ma kũkita na ndawa sya kũmila NACADA kĩokonĩ kya ũmũnthĩ nĩmathoka Kitui na mambĩĩsya mũsako kũya Kalundu, vala nthĩnĩ wa kĩlavu kĩmwe kya Trade Lodge vu Kalundu makwatie makotoni 670 ma mbũkĩ mbatane, vala mambĩĩsye kũmantha umo wa mbũkĩ isu mbatane na kũkwata mĩtambo ya kũseũvya mbũkĩ isu mũsyĩnĩ ũmwe kũya wĩkilĩlye Nzambanĩ Kitui East, vala esilĩlw'a anene nĩ ene mũsyĩ ũsu. Nthĩnĩ wa mũsyĩ ũsu methĩa mĩtambo ya kũseũvya mbũkĩ, stika sya kũkwatĩlya isũvanĩ vamwe na isũva na kemikoo sya kũseũvya mbũkĩ isu, vala mwene wa mũsyĩ ũsu wakwatwa vamwe na malĩ ĩsu na kũkomanywa na anyanyae kuma kĩlavunĩ kya Trade Lodge Kalundu, vala mavikywa kĩsesenĩ kya volisi kya Kitui. Kene na CEO wa NACADA, Doctor Anthony Omerikwa, na kola wavika vaa Kitui, nĩwakathĩĩe ĩtambya ya maovisa make ya kwĩka operation ĩsu Kitui, ĩiweta kana nĩ mũisyo mũnene kwĩ ũima wa mwĩĩ wa ene nthĩ ala meũtũmĩa mbũkĩ isu mbatane. The operation today went very well, which was purely intelligence led. We hit a couple of sites, and out of it, we were able to nab 670 assorted brands of what we suspect to be adulterated second generation alcohol. In addition to that, we also got an illegal manufacturing plant where we got assorted bottles of 250 ml that were ready to be packed. We also found seals and caps that ideally were meant to be used to manufacture illicit alcohol. This site was unlicensed. In fact, from a public health perspective, the conditions under which this production was being done was not fit producing such consumables. Operation ĩĩ nĩ sehemu ĩ mwanya ya mũvĩa ũũ wa NACADA kũĩkĩĩthya kana kũnyaĩĩka kwa mbũkĩ syĩ mũisyo isionĩ nĩwathela, vala namo maovisa ma volisi maweta kũendeea na operation ĩsu kumĩlya kw'onthe kũla kũũseũvĩsya mbũkĩ ii na kũnyaĩĩkw'a sokonĩ. Because one of the strategic objectives of the police is to rid the society free from drugs, alcohol and substance abuse. Through intelligence, we were able to zero in into a hideout within Karundu and another area within Wikiriria, where assorted brands of spirits or alcohol were nabbed. We have a suspect, we have two suspects in custody. And this is something that we need to keep on performing because it is our duty to rid off the society. Ĩngĩ nĩmaweta kana ũla onthe ũkũkwatwa aiseũvya na kũnyaĩĩkya mbũkĩ ii nũkwoswa matambya mai ma kĩmĩao. Having evidence and having the second generation alcohol, it clearly tells us that the vice is with us. Esilĩlwa elĩ nĩmo meekĩwa mbĩnĩ na yu me kĩsesenĩ kya volisi kya Kitui vala makũvikya kotinĩ va mũthenyanĩ wa ũnĩ. What I'd like to emphasize on the wananchi is that when you come across such sites, please feel free to get in touch with the police who are here to serve you. As NACADA, we also have a toll-free number, which is 1192, which you can dial and share the information. Again, this alcohol that is adulterated is truly harmful to the health of Kenyans and should be avoided. Ndilivota vilingi wa mũvoo Mũtongoi TV, nĩ Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee, ũtalo mũnene wa ene nthĩ ala mũno matwaĩasya ũvandi wa mĩtĩ na kũthooesya mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmekaĩla silikalĩ yĩthĩwe na walan'yo wa kũthooa mĩtĩ kwĩ ene nthĩ ma ũkwati mũnini na amũika nĩ kana kũmokĩlya kĩũkwati. Ĩngĩ, ene nthĩ aya na ala matwaĩasya mawalan'yo ma kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko nĩmaelesya ve na vata wa ene nthĩ kũkonaw'a mawalan'yonĩ ma kũvanda mĩtĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũtetheesya ikundi na kwĩanĩsya mwolooto wa silikalĩ wa ũvandi wa mĩtĩ. Daniel Mwongela nũtũmbanĩisye maũvoo. Maineena ĩvindanĩ yĩla matwaĩsye kĩkalo kĩ mwanya kya kũneenanĩsya ĩũlũ wa mawĩthyũlũlũko, nĩmaelesye kana silikalĩ nĩyaĩlĩte ũthooa mĩtĩ kwĩ ene nthĩ ma ũkwati mũnini, o ũndũ ũmwe na kũmatetheesya ĩvindanĩ yĩla meũvanda mĩtĩ kwa kũmathooea. Kazi yetu kubwa sana ni ya kupanda miti, na huu upanzi wa miti umekuwa na challenges kubwa sana. Tumejaribu sana, lakini serikali ya kaunti na serikali kuu wakati wa ununuzi wao husahau. Sijui kama wao waenda kununulia watu binafsi ama ni waenda kununua upande gani. Ningeomba sana, wakati wa ununuzi pia wa encourage kina mama, kina baba wale wachache wamejitokeza, wawanunulie miti. Huwezi pika na uende kwa jirani, ukale kwa jirani na umewacha chakula kwako. Mimi watu hupika wakala kile chao kwanza, ili kuja kuvukia kwa jirani. Huku kuna miti mingi sana, miti maridadi, kina mama na kina wanaume nao wanajitolelea. Na wanakufa moyo pale wanapoona miti ikitoka nje, wao hawaulizwi. Hata ananiuliza, "Chairlady, na ile miti tumeona imepandwa pale ilitoka wapi?" Kwa hivyo mi naomba kina gavana wetu na viongozi wale wengine, ikiwa ni miti ya kaunti hiyo ichukuliwe hapo. Sisi tuko hapa tukijitolelea, hata kwenda kusaidia free, hata chakula tusipawe. Lakini sharti ni moja tu, watuchukulie miti. Tutakuwa watu wa kuangalia hiyo miche mpaka inawiri kabisa. W'o ĩvindanĩ yu nĩmaendeea na ũthingĩla vata wa kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko nĩ kenda kũanĩsya watho wa silikalĩ nene wa ũvanda mĩtĩ na kũendeea na ũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. Tũvandaa mĩtĩ ĩno mũno mũno tũyenda mbee kaũnti yitũ yambe kwĩtha yĩ nzeo, nũndũ mĩtĩ nĩyatemangiwe kwatiala kũte mĩtĩ. Na ũtee na kwĩtha tũyenda kwĩthwa neo biashara, twĩthaa twĩkĩĩte juhudi yonthe nĩ kana kaũnti yitũ yambe kũseũva. Ũsengy'o ũla wĩvo, twĩthĩĩtwe tũvandĩte mĩtĩ mwaka kwenda mwaka ũla ũngĩ, na ethwa nĩ ĩvinda yavika ya mbua ĩla kwĩthaa kwĩ na ũui wa mĩtĩ, tũyeteela aũi ũyĩsa ĩthĩa maikũka, na tũisisya kona na kona katika kaũnti yitũ, Nĩtũkwona mĩtĩ yĩivandwa. Tũisema mĩtĩ ĩno yumaa va. Tĩũkũlya ethĩwa nĩvatonyeka county government na silikalĩ nene, mũvango woo wa kũũa mĩtĩ ĩla meũwĩka, masiasye mũno ikundi ila syĩ vaa within Machakos County, ĩla meũvanda mĩtĩ katika within Machakos County. Nĩ kana ona mayĩsa ũtw'ĩka nĩmeũthi kumya mĩtĩ kũndũ kũngĩ, makamba ũtũũĩa mĩtĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Twĩlekany'a na maũvoo asu, atandĩthya isionĩ syĩ kĩvathũkany'o nĩmathuthw'a kũkwata movundĩsyo makonetye mĩkovo ya ũtandĩthya mbee wa kwosa mĩkovo na kũemeleelwa nĩ kũĩva na kũmaetee mathĩna angĩ. Nĩ ũtao wake Stephen Maele, mũũngamĩi wa vengi wa Equity ũvongenĩ wa Tala kũũya Matũngũlũ, ũla ũkwatĩanĩie na ene ianda angĩ kũnenga movundĩsyo kwĩ athũkũmi na atandĩthya ma ngalĩ kana maloli ala mathũkũmaa kwa leni sya Kangundo na Matũngũlũ. Kwĩanana na Maele nĩ kana kwosa mĩkovo vate ũtũĩka kana mĩvango mĩlũmu nĩ kĩndũ kĩmwe kĩvalũkĩtye maviasala kwĩ atandĩthya, na no nginya matetheew'e kũkwata movundĩsyo ĩũlũ wa kwaĩlya maviasala. Kũmasomethya maũndũ maingĩ ma nthĩnĩ wa bank, ti ĩũlũ wa maloli tu peke yake kana asset. Nĩtwamasomethya ĩũlũ wa banking, nĩtwamasomethya ĩũlũ wa insurance, na masomo angĩ maingĩ mũno. Kwoou nĩngũmũimiza, ũkai mwose mbesa, ketha wĩ nthĩnĩ wa viasala, na viasala yaku nũkũthi nesa, na tũiũnenga mũndũ ayũ train, na twĩka appraisal nzeo, vai kĩndũ na kĩmwe kaũsinda kũĩva mbesa, nũndũ nĩtũkũtrain ũndũ wa banking, ũndũ waĩle ũbangi, nĩtũkũtrain ũndũ wa ũndũ waĩle ĩka maũndũ ma budgeting, maũndũ ma savings. So, yavikie ĩvinda ya kũĩva loan, wĩsaĩthĩa ndwĩ na thĩna mwingĩ wa kũĩva loan. Maũndũ metha me sawa kabisa. Kwoou, loan nĩ nzĩa ĩmwe ya kũtonya kũwezesha ta mwanabiashara wĩsaĩthĩa nũtonya kũgrow kuma hatua ĩmwe mpaka hatua ĩngĩ. Nĩtwĩthaa na training pillar nthĩnĩ wa Equity Group Foundation, na twĩna trainers maũtrain andũ ĩũlũ wa financial literacy, kana masomo ma mbesa. Vita vaa twĩ na mũndũ ũmwe, na vaa Tala twĩthaa na financial trainer, na nĩtũtrainĩte ikundi mbingĩ mũno, nũndũ ikundi mbingĩ syonthe ila tũmanengete mbesa, vai mũndũ ũtesĩlĩte nthĩnĩ wa masomo asu ma financial literacy, na mĩkovo yoo yĩvĩkaa nesa nũndũ nĩmasomethetw'e na makamina ũmanya, na maketha na ũtũĩka mwingĩ wa maũndũ ma financial literacy. Tũkĩte ũneenanĩsya maũndũ ma ene ũndũ vengi ĩtonya ũtetheesya mwanabiashara nthĩnĩ ya aikũna biashara yake. Twĩ vandũnĩ vaa, nĩtwakwata ũthokyo mũseo mbee. Twĩ vandũnĩ vaa, nĩtũendeea na ũnengwa masomo kũlingana na ĩla tũkũnaa biashara ĩno ya transport, mathĩna ala matũkumbataa ta akũni ma biashara. Nĩtwaelimishwa kana nĩtwaĩle ĩtha twĩose insurance mateleva maitũ na athũkũmi, nĩ kana ĩla kweethĩwa na mũisyo kana kweethĩwa na mbanga, biashara yaku ndĩkavikĩe na ĩthĩwa yĩ nthingithangye kwa ilovi ila sitonya kwĩtha siuma vo kũikuitĩthya athũkũmi maku. Kwoou, tweekwa nesa twĩ vandũnĩ vaa twĩatana, o tondũ asũngũ masyaa knowledge is power. Yu ithyĩ twĩ na vinya mwingĩ mbee na mũvea kwa vengi itũ wa Equity kwa ũtũete kĩsomo kĩĩ vaa vakuvĩ, nũndũ o ũndũ mũkamba waisye, mwana mwĩĩ nũla mũtae. Yu nĩtwataĩka ithyĩ ta akũni ma biashara methĩo yĩ ĩlembeta yĩ ya Tala, mbaka Kangundo na Matũngũlũ kwa jumla. So, Dr. Nĩ Sayo Sembe Wanzani, va mĩtambonĩ ya Mũtongoi TV nthĩnĩ wa Mũtongoi Kĩwanzani. Nyie nĩtawa Simon Mũtĩsya. Mbee wa athaũki 316 nĩmo mavanĩwe kana nĩmo mekũthaũka nthĩnĩ wa mathaũ ma mwaka ũno ma kũtwaa isululu, vala mathaũ aa mavanĩwe kana matwaĩwe kauntinĩ ya Diani nĩ Kwale. Mathaũ aa manambĩĩie kana mambĩĩa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Mathaũ aya maetete vamwe nthĩ 31 kuma vaa ĩlembetanĩ ya Africa, ũtalo ũla nĩ mũnene wasianĩsya na 22 ila sinekonetye nthĩnĩ wa edition ya mbee ĩla yatwaiwe kauntinĩ sya Nandi, Uasin Gishu na Elgeyo Marakwet. Nĩ masindano ala mavanĩwe kũvika mũthya matukũ 23 wa kyumwa ũũ. Katĩ wa nthĩ ila syĩkonetye mathaũnĩ aa nĩ vamwe na Kenya, Malawi, Algeria, Egypt, Burundi, Tanzania, Uganda na nthĩ ya South Africa. Tũsonga na mbee nĩ kana nzama ya kũũngamĩa ĩthaũ ya mũvĩla wa maaũ vaa ĩlembetanĩ ya Africa ya CAF ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ nĩtwaisye kyathĩ kya kũtuva athaũki, makocha vamwe na ilavu ila inonanisye ũthaũki mũseo nthĩnĩ wa season mbĩtu ya mwaka wa 2024-25. Mũthaũki wa kĩlavu kya PSG na nthĩ ya Morocco, Achraf Hakimi, aisinda mũthĩnzĩo wa mũthaũki mũseo vyũ wa mwaka vaa ĩlembetanĩ ya Africa, vala masindie striker wa kĩlavu kya Galatasaray Victor Osimhen na mũthaũki wa Liverpool na nzyawa ya nthĩ ya Egypt Mohamed Salah. O tondũ tũkũmbanĩsye livoti kũ ĩũlũ wa athaũki angĩ ala methiwe maisinda mĩthĩnzĩo kĩvathũkany'o. Nzama ya kũũngamĩa ĩthaũ ya mũvĩla maaũ vaa ĩlembetanĩ ya Africa ya CAF ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ nĩtwaisye mĩthĩnzĩo kwa athaũki ala manonanisye ũthaũki mũseo nthĩnĩ wa season ya 2024-25. Mĩthĩnzĩo ĩla ĩtwaĩwe nthĩ ya Morocco mũsyĩnĩ mũnene wa Rabat. Tĩkunĩkĩla asindi kĩvathũkany'o ala methiwe mayĩsindĩa mĩthĩnzĩo nĩ kana mũthaũki mũseo vyũ wa mwaka aisindiwe nĩ mũthaũki wa kĩlavu kya PSG na mũthaũki wa nthĩ ya Morocco Achraf Hakimi. Mũthaũki mũseo ngalĩkonĩ ya aka vaa ĩlembetanĩ ya Africa yĩisindwa nĩ mũthaũki Ghizlane Chebbak wa nthĩ ya Morocco. Mũthaũki mũseo vyũ wa mwaka ũla ũthaũkĩaa ilavu sya vaa ĩlembetanĩ ya Africa ĩsindiwe nĩ mũthaũki Fiston Mayele Kalala, mũthaũki wa kĩlavu kya Pyramids na nzyawa ya nthĩ ya DR Congo. Golkipa mũseo vyũ wa mwaka ĩsindwa nĩ golkipa wa nthĩ ya Morocco na kĩlavu kya Al Hilal Yassine Bono. Golkipa mũseo vyũ ngalĩkonĩ ya aka ĩsindiwe nĩ mũthaũki Chiamaka Ndozi wa nthĩ ya Nigeria. Na mũthaũki mũnini vyũ wa mwaka ngalĩkonĩ ya aũme ĩsindwa nĩ mũthaũki wa kĩlavu kya Watford na nthĩ ya Morocco, Othman Maamma. Mũthaũki mũseo ũla wĩna ũkũũ mũnini vaa ĩlembetanĩ ya Africa ũsindiwe nĩ mũthaũki El Madani wa nthĩ ya Morocco. Kocha mũseo vyũ wa mwaka ĩsindwa nĩ kocha wa nthĩ ya Cape Verde, Bubista. Timu nzeo vyũ ya mwaka vaa ĩlembetanĩ ya Africa ĩsindiwe nĩ nthĩ ya Morocco, athaũki ala mena ũkũũ wa ĩtheo wa myaka 20, ala manethiwe maisinda kĩkombe kya FIFA World Cup kwa athaũki ala mena myaka ĩno. Ĩkunĩkĩla timu nzeo vyũ ya mwaka ngalĩkonĩ ya aka ĩsindwa nĩ timu wa aka wa Nigeria. Timu mũseo vyũ wa mwaka vaa ĩlembetanĩ ya Africa ũsindiwe nĩ kĩlavu kya Pyramids, nake refari mũseo wa mwaka Omar Atan. Tĩkunĩkĩla refari ũla ũsindie mũthĩnzĩo ũyũ ngalĩkonĩ ya aka ũsindiwe nĩ refari kuma nthĩ ya Uganda, refari Shamira Nabanda, nake President William Ruto aisinda mũthĩnzĩo wa mapresident ala makwatĩte mbau mũno mathaũ vaa ĩlembetanĩ ya Africa. Nake mũthaũki Clement Mzize wa nthĩ ya Tanzania na kĩlavu kya Young Africans aisinda mũthĩnzĩo wa mbao nzeo vyũ ya mwaka. Nĩ mĩthĩnzĩo ĩla ĩtwaĩawa kĩla mwaka kũtuva athaũki ala manonanisye ũthaũki mũseo vyũ nthĩnĩ wa season ĩla ĩminĩte. Tĩtiana livoti ĩsu ya mĩthĩnzĩo ya nzama ya CAF, tũsonge na mbee nĩ kana nzyĩma ya kĩkombe kya FIFA World Cup, kana mũthyũngũlũlo wa timu ila itanekwata tikiti ya kũthi ĩmwe kwa ĩmwe nthĩnĩ wa mathaũ ma kĩkombe kya FIFA World Cup nĩtwaiwe mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, vala timu kĩvathũkany'o syavangwa vala nthĩnĩ wa mũthyũngũlũlo wa malembeta kĩvathũkany'o kana Intercontinental nthĩ ya DRC kuma vaa ĩlembetanĩ ya Africa mavangwa kũthaũka na mũsindi katĩ wa New Caledonia na nthĩ ya Jamaica. Nayo ĩthaũnĩ yĩngĩ, Iraq maivanĩwa kũthaũka na mũsindi katĩ wa Bolivia na nthĩ ya Suriname. Draw ĩsu nĩ ĩtwaiwe kwa timu sya ĩlembeta ya Ũlaya kũmantha timu inya ila syĩvanĩwe kũkwatĩanĩa na 12 ila inaminie kũkwata tikiti ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma ĩlembetanĩ yu, o tondũ tũkũmbanĩsye livoti. Nzama ya kũũngamĩa ĩthaũ ya mũvĩla maaũ nthĩ yonthe ya FIFA mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩyatwaĩsya draw kwa timu ila itanamina na ũkwata tikiti ya kũlika ĩmwe nthĩnĩ wa mathaũ ma kĩkombe kya FIFA World Cup ma mwaka tũendete. Tũisisya draw ĩla yatwaiwa kwa nthĩ ila syĩ malembetanĩ kĩvathũkany'o kana intercontinental draw, nĩ kana timu wa New Caledonia mavanĩwe kũthaũka na timu wa Jamaica, na mũsindi nthĩnĩ wa ĩthaũ yĩĩ aithaũka fainalĩ na timu wa DR Congo. Nthĩnĩ wa ĩthaũ ya kelĩ nĩ kana Bolivia mavanĩwe kũthaũka na nthĩ ya Suriname, mũsindi nthĩnĩ wa ĩthaũ yĩĩ aivanĩwa kũthaũka na nthĩ ya Iraq. Asindi nthĩnĩ wa fainalĩ isu ilĩ mekwatĩwa kũkwata tikiti wa ĩmwe kwa ĩmwe mũvaka mathaũnĩ ma FIFA World Cup. Draw ĩsu nĩyatwaĩwa kwa timu sya ĩlembetanĩ ya Ũlaya, vala timu inya nthĩnĩ wa mathaũ asu ma mũthũngũlũlo syĩkwatĩwa kũkwatĩanĩa na timu 12 ila inaminie na ũkwata mwanya. Nthĩnĩ wa draw ya mbee nĩ kana timu wa Italy mavanĩwa kũthaũka na timu wa Northern Ireland, na nthĩnĩ wa ĩthaũ ya kelĩ timu wa Wales ũithaũka na timu wa Bosnia and Herzegovina. Asindi ma mathaũ aya elĩ ma mũthũngũlũlo mavanĩwa kũthaũka nthĩnĩ wa final kũnengana timu ĩmwe ĩla ĩkũsonga na mbee. Nthĩnĩ wa mũthũngũlũlo wa kelĩ nĩ kana timu wa Turkey mavanĩwa kũthaũka na nthĩ ya Romania, Slovakia maithaũka na nthĩ ya Kosovo. Asindi namo nthĩnĩ wa ĩthaũ yĩĩ maithaũka nthĩnĩ wa fainali kwongela timu wa kelĩ nthĩnĩ wa mathaũ aya. Nthĩnĩ wa mũthũngũlũlo wa katatũ nĩ kana Ukraine mavanĩwa kũthaũka na nthĩ ya Sweden, namo Poland maithaũka na nthĩ ya Albania. Mathaũ asu elĩ mayatĩĩa mũkondo ta wa timu isu sya mbee, vala makakimana nthĩnĩ wa fainali kwongela timu ya katatũ. Nthĩnĩ wa mũthũngũlũlo wa mũthya wa kũusũsya timu ya kana, nĩ kana Denmark makathaũka na nthĩ ya North Macedonia, namo Czech Republic maithaũka na nthĩ ya Republic of Ireland. Asindi nthĩnĩ wa mechi ithi ilĩ maithaũka nthĩnĩ wa fainali kũusũsya timu ya kana ĩla ĩkũkwatĩanĩa na timu ithi 12 ila iminĩte kwĩkwatya tiketi kuma ĩlembetanĩ ya Europe nthĩnĩ wa mathaũ tũendete ma FIFA World Cup. Ĩndĩ nĩ kana timu wa Kenya wa athaũki ala mena ĩtheo wa myaka 17 mũthenyanĩ wa ũnĩ mavanĩwe kũthaũka na nthĩ ya Rwanda nthĩnĩ wa mathaũ ma kũsima tikiti ya kũthi mathaũnĩ ma AFCON. Mũthya wa mũtongoi mathaũnĩ nĩtawa Simon Mũtĩsya, ĩthĩwa na kĩwĩo kya kwaĩla. Nĩnasyokethya mũsyaĩĩsya mwendwa nĩ kenda twĩnĩĩe vilingi wa maũvoo, na ĩndĩ nĩ saa 2:40. Na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo waĩtwa nĩ nyie Caroline Mweni wa Mũteti, na neethwa nditetheanĩsya na Sharon Ndinda nthĩnĩ wa kũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Maũvoo mbeange nĩsyeleleka mwendonĩ wa saa 3:30 kwa oyu. Tiwa nesa.